przed prybyciem Ryszarda Kapuścińskiego. I nie ukrywam, że jednym z motywów głównych naszych pierwszych rozmów w Meksyku z Ryszardem to była właśnie La Noche de Tlatelolco. Co się stało wtedy? Dlaczego doszło do tego? Jaki to był przebieg i jakie były z tego konsekwencje? Niewiele brakowało, ja bym tam był na placu Trzech Kultur, fantastyczny plac, prawda, bo i kultura prekolumbyjska, i klasztor z okresu kolonialnego, i strzelisty budynek Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Jest to naprawdę fantastyczne, nadzwyczajne. I tam doszło do tragedii. To był wstrząs wszechwczesny i Ryszard chciał wiedzieć, dlaczego to się stało. Ja mogłem tam być, bo przekonywał mnie o tym mój kolega, pierwszy sekretarz ambasady Francji, Rodeala, cudowny człowiek, i już byłem umówiony, żeby tam się udać na tą ostatnią demonstrację, ale w końcu zrezygnowałem. Dyplomata z Polski, gdyby tam przypadkiem został zauważony, jakie to konsekwencje dla stosunków dwustronnych, postąpiłem rozsądnie. Ale to, co po tym Rodzie mi opowiadał, no przykro mi to mówić, ale to jest prawda historyczna. To było straszne, kule świstały wokół niego, to jest prawda. Szybko to na szczęście minęło, igrzyska przebiegły wyśmienicie, Polska wypadła fantastycznie, mnóstwo złotych medali i jedne z najlepszych igrzysk olimpijskich. Także faktycznie to zeszło na dalszy plan. Ale jeśli mogę jeszcze trochę... Oczywiście. Dla władz meksykańskich to był wstrząs straszny. To nie ulega wątpliwości. Ta decyzja zapadła w sposób ostateczny. Tak to w każdym razie władze interpretowały. Ale na pewno odczuwały niesmak za to, co się stało. I tu jest pewien wątek polski, który nie dotyczy bezpośrednio mistrza Kapuścińskiego, ale innego polskiego mistrza. Mianowicie mistrza Pendereckiego. Otóż mistrz Penderecki został zaproszony do Meksyku i przybył do Meksyku na zaproszenie Ministerstwa Turystyki po to, by poznać kraj, poznać jego kulturę, poznać jego muzykę. A idea była następująca. Zarażony zostanie mistrz Penderecki kulturą meksykańską, tak bogatą już fragment jej muzyki dzisiaj, jakże to pięknie lubiłem, zostanie tym zarażony i pewnie uda się go przekonać, by napisał operę o Meksyku. I na wzór Aidy, która została wykonana na inaugurację kanału panamskiego, praktycznie pod piramidami Cheopsa w Egipcie, tu też w Meksyku ta opera została wykonana pod piramidami, prawda, nieopodal Meksyku. Mistrz Penderecki jednak zrezygnował z tego zamiaru, widocznie nie znalazł dostatecznej weny twórczej także w środowisku. Ale mówię o tym dlatego, że władze meksykańskie były świadome tego, że stała się rzecz straszna i chciały koniecznie naprawić zło, które z tego tytułu powstało i które jednak mimo wszystko tkwiło nadal. Meksyk jest wspaniałym krajem, proszę mi wierzyć. Jest tutaj ambasador meksykański, niech on mi nie ma za złe, że ja o tym wspominam, ale jeśli o tym wspominam, to dlatego, że ten kraj kocham. Ja kocham. To są moje najwcześniejsze wspomnienia dyplomatyczne. Sprzed 50 lat. Ja nie mogę o tym mówić spokojnie. Nostalgia mną miota, że się tak wyrażę. Mój syn się tam urodził, którego zna pani Kapuścińska. To są rzeczy niesamowite. I to, że dzisiaj mogę o tym mówić i uczestniczę, to bardzo pięknie dziękuję za zaproszenie i powiadam. Mówię o tym wszystkim z ogromnym wzruszeniem.